Omorpur Kwrwimura amchaio tongnai Rebika Jamatiani sajla Silchukha Jamatia tumor wngmani yagulo bono Omorpur, Udaipur, Agartala, Teliamura sakhamnogo twlang thangkha. Haiphano sak hamliya Silchukha Jamatiani. Ulo taisa bono Agartala twlangwi aroni doctor rok bai baireo twlangwi operation khlaina bagwi sajakmani yagulo buma Rebika Jamatia bini sajla Silchukha Jamatiano Guwahatini Nethralaya sakhamnogo tubukha, aroni taisa refer khlai rohorjakha Pratiksha sakhamnogo. Bini tumor ni koktwma khwnawi operation khlaina bagwi chubakha Bubagra tei Rajkumari MP Kriti Singh Debbarma. Tabuk operation khlaiwi bini sajla Silchukha Jamatia kisaswk sak hamkha, haiphano hamsukya kho hwnwi sakha buma Rebika Jamatia. Operation khlaina bagwi Bubagra tei Rajkumari MP Kriti Singh Debbarmani phaisingtwi chubachu manwi hambai bo yapharkha borokno buma Rebika Jamatia. Sir songno khulumkha, Kisan sir no bo khulumkha, tei Maharaj no bo khulumkha, Rajkumari no bo khulumkha. Ani bumung Rebika Jamatia, ani chwraini bumung Silchukha Jamatia, ani parani bumung Omorpur Koroimura. Chwng tabok oro jagao Guwahati o phailaijak, ani chwraino twiwi rugi swnani bangwi. Chwng chini Tripura o Omorpur o bo tilangkha, Udaipur o bo tilangkha, Agartala tilangkha, Teliamura tilangkha, kunu jaga harwi manya. Mokunda o bui thangdi hwnwi Mokunda o thangkha, aroni sasi harwi manya. Hakhe hai Agartala twi phai phila ha, aphuru kheno sajak ha. Baire o thangdi MRI khai phuru kheno report manwi sajak ha, boni tumor doro mang tong ha, baire o thangdi sajak ha. Kolkata bo thangmano, Bangalore thangmao, Guwahati thangmao, nini rang kwbang kwrwi hinkhe Guwahati thangdi, aro bo hamwo, Kolkata o khe tei bo hamwo, oro khe 3-4 lakh nangnai sajagwi chwng aro thanglaijak manliya rang kwrwini bangwi, oro Guwahati o phailaila ha, Nethralaya Hospital hwn borok sui rohorwi oro phailaila ha Nethralaya Hospital o, bono no aro jaga bo borok khai manya hinwi hwnwi Pratiksha Hospital o borok pathok phila ha khe chwng aro thangwi operation le khailaila ha, kisa susto wngkuk ha ta ani chwrai, agini sai susto wngkuk ha, haphano pura hasokya kho, chwng tei bo doctor o ma twlang lainai kho, chini chwraino operation khairwmani. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই।